Tab sis lub koom haum Hmoob Hawj hauv Khej Me na tuaj ntsib, thawj thawj zaug tuaj ntsib Luj Yaj thiab tus tij laug nyob tom ib sab. Lom zem kawg, muaj das las coob kawg tuaj hmo no. Kuv niam kuj nrog peb tuaj thiab. Ib chim ces Hmoob yuav los hlob nkauj saud. Hlwb thiab Maiv Nyiaj nkawd mus hlob nkauj saum ib thim lawm. Nej puas paub aib no yog neeg twg? Aib no yog Lwb. Lwb koj txhob tuag. Kuv mus nyob qaum ncaj, kuv mus nyob qaum ncaj mos txwv. Ob tug lub nrab nej twg tuag los thab tshuav mos txwv xwb yus. Lwb koj xav cas? Lom zem kawg, kuv xav kom lub neej kiag zoo no xwb mas tuag sawv tuag sawv. Los. Ua zoo, ua zoo, ua zoo. Koj los mus dhau, koj ua thib ib, koj ua tus ua ntej. Tsam no yog tsam sib tua. Ib co nkauj pw pem hav zoov pem no. Txiv laus kam kam, ho voos tuav mais. Sawv kiag los pom, sawv kiag los pom. Ces nej, thaum twg nej sawv kiag los, niam nkaum pug pem no. Xwb tham hais lus li os, Npis paub paub lawm, Npis nyob ntawd xwb, Npis mam nias Npis lawm xwb, ces nej tua tas rau tom koj tuaj xwb na. Npawg, koj sawv nram qhov kaj thiaj pom koj. Nram qhov kaj kiag. Sawv nram ko. Los pem toj, pem toj pem qhov qub sawv. Kuv hais mas. Ob tug no, nej nti ob tug no khiav kiag ces neb nyob tom ko neb yeej pom no. Peb twb tsis paub tias yog koj lawm. Hais kawg mas. Ua cas ho ua koj tuag tsis ua koj ciaj? Tej tej nej txhob rov qab zaum xwb mas, poob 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 ces ob tug no khiav kiag, ob tug nti ob tug sawv tsees nej tua qha los dhia los xwb os, txhob maj mam los xwb os. Nyuaj rau koj thiab. Tej zaum nyuaj thiab, tej zaum tsis nyuaj thiab, kuj tsis nyuaj thiab. Tsis nyuaj thiab puas yog? Es yog li ntawd lwm daim peb muaj ne koj puas kam ua lawm? Kam thiab. Kam thiab puas yog? Rau qhov tej thaum peb ua no peb nug koj, tej thaum peb ua no ces peb qhia koj no ces koj tsis tau nkag siab ces koj npau taws rau peb cov hluas, tab sis peb tsis npau taws rau koj, peb tsis npau taws rau koj na, peb qhia koj kom koj ua tau los zoo es kom lawv saib lawv pom koj zoo zoo nkauj no hauv xwb os. Kom tias thaum hluas yus zoo nkauj ib zaug tab sis thaum laus no yus kuj zoo nkauj ib zaug thiab no. Mas yog li ntawd mas tej thaum peb hais tau tej lo lus siab koj los koj nco ntsoov hais tias peb xav kom koj tawm tau los zoo zoo xwb no na, yog puas yog? Es yog li ntawd es koj tej thaum koj txhob npau taws rau peb thiab. Peb qhia kom tawm tau zoo los xwb, ho tej thaum peb hais tau tej lo lus siab zog rau koj ua niam los koj ua niam zam txim rau peb, vim tias peb xav ua kom tau zoo zoo xwb na. Es yog hais tias daim neem no ne koj ua tas daim neem no lawm, tshav no yog tshav kawg ntawm koj peb ua tas daim neem na, es koj ho puas muaj ob peb lo lus hais rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas lawv yuav saib peb daim neem no? Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, peb ua daim neem no zoo saib kawg li nej tab txhawb nqa peb nawb. Yog li ntawd niam txiv neej tsa na nej twb hnov lawm, cov laus lawv los nrog peb ua, yog Nees Ej niam na qhia rau nej paub. Yog li ntawd cov laus lawv, ua niam kuv puag, nws tsis muaj txiv lawm, kuv los tu nws tus me nyuam na. Niam txiv neej tsa na nej nco ntsoov na, nej cov laus na uas nej nyob tim vaj tim tsev nej muaj kev nyuaj siab, nej xav hais tias lwm hnub nej los nrog kuv ua neem nco ntsoov hu xov tooj rau kuv, kuv coj nej los ua kom nej muaj kev lom zem muaj kev nyuaj siab, kom nej tej kev mob kev nkeeg nyob ntawm nej tus kheej kom pawv mus kom xam mus, kom nej thiaj li noj qab haus huv na. Yog nej muaj kev nyuaj siab nej los ua zoo li kuv niam no na, ces los ua koj saib nws ua tas nws zoo siab hlo xwb. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv neej tsa nco ntsoov hais tias peb yuav tau pab txhawb nqa peb cov Nees Ej thiab Phaj Ej thiab, txawm tsis hais tus laus tus hluas los peb txhua leej txhua tus yog Hmoob ib yam thiab peb ua no yog ua movie Hmoob los rau peb saib no ces peb nco ntsoov hais tias peb yog Hmoob es peb tau sib pab peb na. Es thaum kawg no kuv xav thov ib tsoom niam txiv neej tsa nej pab txhawb nqa peb daim neem muaj lub npe hu ua tias Hmoov Tsis Sawm, yog ib daim neem ua tau tu siab heev na. Es yog li ntawd peb yuav tawm sai sai rau nej txhua leej txhua tus tau saib. Es kuv nrog nej tham li no xwb, muaj dab tsi los peb mam sib ntsib dua. Ua tsaug ntau, ua tsaug rau koj thiab na niam na. Bye bye.